Já, þar kemur, eins og ég sem ég og kynnti, Reykur og Hofftúni, þessi mósótti hestur, sem að hér sé fyrir þessum tveimur. Eigandi hans er Vigdís Guðmundsdóttir og systkin í Hveragerði. Hann er undan Óþegi, 882, frá Flugumýri og móður hans er Tinna, 35-43, frá Hveragerði. Sókron frá Hóli við Dalvík, þessi rauði blóðfesti hestur sem hér er í brautinni, er í eigu systkinanna frá Hóli við Dalvík og hann er undan Blesu þeirri frá Möðrufelli sem ég ræddi hér áðan og faðir Sókrons er Dreyri 834 frá Álsnesi. Svo Sókron og Sólon eru bræður. En tíma þegar hestarnir eru einbeittir af öðru marki en við þetta stoppsins. Hér kemur Reykur. Þá hefur nú sýnt meira skeið áður í vor. Og Sókron. Líka sögum að segja með hann og þá frá árinu í fyrra. En þessu flokki er að veða lokið. Þið megi koma aftur ef þið viljið. Gæðingur. Nú koma betur reik og það heyrum við á undirtektum ykkar. Nú kom skeiðið betur út. Hérna kemur Sókron kallinn, harður sá kall og viljugur. Sörli frá Búlandi, hann mætir ekki heldur, það er sömu sög að segja með hann, að hann er haltur. Þessu sagt er ofta, ef að menn missa hest, þá missa þér alltaf betri hrossin. Og eins virðist að vera ef að fellur úr, þá virðist frekar að falla úr. Það er maður helst vildi sína. Þetta er einkennileg örlög. Og þá er byrju sýning fjögur að vetra stóð þess. Og fleiði, eiga, feikur, er 1. augusti, 9.30 á Sauðárkróki og móðir kveiks er Perla 41.19 frá Reykjum. Það er Eyfýðingsdóttir, Eyfýðing 654 frá Akureyri, Perla og hún við afkvæma sín hér á þessu móti. Þekkt afkvæmi hennar er Krafla frá Sauðárkróki sem flest allir, sem allt hesta fólk man. Mýlir frá Ytra Skörðugíli er fjórði hesturinn. Brúð. Eigandi hans er Sæmundur Á. Hermannsson á Sauðárkróki. Mímir er eins og fleiri stóðhestar undan Hervari frá Sauðárkróki og móðir hans er Skerpa 54-30 frá Ytra Skörðugíli. Sæmundur Glað 887 frá Ytra Skörðugíli sem hér var sýndur landsmóti líkast 82 og móðir Skerpur Perla á Svaðastöðum. Móður Aðals frá Aðalbóli, breysti hvað Báratjörn muna margir, það er létt flugljættis að vilju og vökkur. Svo að þetta svona flétta svona saman í fleiri en einu í hrossunum hér á mótinu í framættum og hér þeir eru í Dómhall, Mímir og Höskuldur Þráinsson er knapi á Aðli, Rún Einarsdóttir,
Þetta er Hósíassi, Jóhann Þorkelsson á Kveik og Eiríkur Jónsson, nei, Eiríkur Guðmundsson á Mími. Við erum lauslegt hjá með kynning og knöp honum, en þetta eru nú allt saman þekktir menn, þekkt fólk, og það er kannski óþá að danda í því, en það er aukað til það er hlossin sem á að kynna fyrst og fremst. Þar er aðall þá Hósías sem er svona fyrst og fremst glæsi og myndarhestur. Feikur. Fagur hestur, en svona reyðiskortin er mjög ógerðari. Þá er kynningu þessara